Na momento di celebracion di Dia di Sostenibilidad den Reino, Scol Primario Kudawecha a cuminsa perfila como ehempel bibo di e vision energetico di Aruba. Esaki lo ta e prome scol cu lo haya un sistema di panelnan solar riba su dak. E ta un subproyecto di web pa acomoda suficiente panel solar riba e dak di e scol pa por suministra entre 150 pa 175 kilowatt na coriente, suficiente pa abastece e skol kompleto. De fakto, e proyekto total ku ta inkluí skol i edifisionan públiko lo mester yena un kouta di 10 megawatt total via energia solar. Esaki lo añadí na e 30 megawatt ku e molinanan di biento ta produsí. E enfoke ta pa garantisá stabilidat di e red di koriente i kibra e dependensia mas tantu posibel di e uso di kombustibel fósil. Skol Preparatorio Kudawecha ta otro proyekto den e direkshon aki. Eigenlijk e ta un subproject di tur e proyectonan cu web como nos ta bay haci. Nos ta yam'e un solar project cu nos tin cu ta bay yena diferente dak di scolnan, diferente gebouwnan pa nos yena un quota cu nos tin. Nos target ta pa yena 10 megawatt mas o menos na Aruba cu ta bay duna nos mas o menos un 10, 11% di renewable energy mas den nos quota total di renewable energy pa Aruba. Mirando nos vision como compania, como Aruba tambe, pa 2020, dus nos kier elimina fuel oil. Dus esaki ta un di e proyecto tambe cu ta hiba nos den direccion ey y tambe ta pa yuda nos cu e stabilidad cu nos mester den prijs. Dus nos kita fe fuel oil, esey ta yuda den stabilidad y yena nos porcion di renewable, cual nos target ta awor aki nos ta cuminsa cu 10% cu ta bay yena 10%, dus cu produccion di solo, plus nos tin e proyectonan di biento, manera Vader Piet nos tin caba cu mas o menos ta instalando, nos tin un 30%, dus esey ta yena nos quota di renewable energy mas y mas. Proyecto cu nos ta desaroyando hunto cu WEB ta un proyecto cu mester bay sigui engrandece e cantidad di capacidad di energia solar cu nos tin na Aruba y e cantidad di capacidad tambe di energia alternativa. Riba Dia di Sostenibilidad ta un bunita dia pa bini mira e proyecto caminda cu nos a cuminsa cu un soño cu nos tabata tin pa expande e capacidad di energia solar hunto cu WEB den un caminda cu ta bay duna un sintimento hopi grandi di e generacion nobo y un afeccion tambe di e generacion nobo pa henter e pensamento di sostenibilidad y esey ta na nos scolnan. E hobennan gusta tecnologianan nobo ta uno, pero di bianan ta wordo educa tambe di e necesidad p'e direccion aki pa Aruba pero pa mundo tambe den futuro. Esaki ta bay salba nos medio ambiente, e ta bay haci nos bida, ban bisa yam'é socioeconomico cu ta basa hopi riba energia sostenibel. E ta e direccion corecto. Mundialmente tur hende ta wak Aruba como un modelo pa mundo den region sigur. Esaki ta complementa tambe e Green Conference cu nos ta bay tin muy pronto dia den e siman di dia 25 di october aki na Aruba. E proyecto aki ta bay tin 150 kilowatt di locual ta trata e capacidad cu por cubri practicamente tur locual e scol mes mester na energia y esey ta algo cu pa nos ta duna oportunidad pa bay otro scolnan y scolnan cu no tin airco ainda posiblemente por haya airco tambe pa motibo di e proyecto di panel solar riba tur scol. Nos ta hopi contento cu e proyecto aki, nos ta gradici tambe nos Minister di Energia, señor Mike de Meza, pa duna tur esfuerso pa esaki por tuma luga. Minister di Enseñansa Hooyboer, cu naturalmente mester duna su aprobacion tambe pa nos por haci e proyecto aki. Y asina hunto, un gabinete completo, hunto cu web, hunto cu Elmar, ta logra un paso mas den direccion di haci Aruba 100% sostenibel pa 2020. Mane cu bo haci introduccion di solo, biento, bo tin cu tin un stabilidad tambe riba bo grid, zowel e grid di Elmar. Pesey nos tin proyecto na mane flywheel, un storage, un sistema di storage cu na momento cu bo produci mas cu renewable, bo ta store y na momento cu e demanda tey, e flywheel ta duna back na e grid. Dus esey ta tene bo e vlak af, e ta kita tur e rimpels nan cu renewable por duna bo y esey ta duna bo bo grid stability tambe cu bo kier e ora. Dus esey ta un combinacion di tur e proyectonan y esaki ta un di e start nan di e proyectonan, si. E E esencia pa mi di alternative energy ta cu pa haci e hendenan mas consciente. Si bo ta bay usa alternative energy, no ta nifica cu bo tin cu usa mas coriente. Bo tin cu bira mas consciente, bo tin un corecto. Anto ora bo ta purba baha bo coriente, anto wak unda bo tin bo por gana riba efficiency. Riba Dia di Sostenibilidad, un dia cu nos kier pa henter nos pais reflexiona ariba e meta grandi di bira sostenibel, sostenibel den e sentido di energia, sostenibel den sentido social economico. Un maneho cu gobierno a bin ta hibando ta pa purba di crea un modelo social economico caminda no tin unicamente un progreso economico, pero tambe di bienestar, di mihor calidad di bida den barionan, di mas sosten di poder di compra di nos conciudadanonan, di un sentido di cohesion social, di hopi comprendimento y solidaridad entre ciudadanonan, esnan cu tin entrada hopi, cu menos entrada, y tambe naturalmente entre hoben y grandi y pa locual ta trata esnan cu ta biba aki semper y esnan cu a bin biba akinan, den un sentido amplio di convivencia y solidaridad. Y tambe riba tereno ecologico logicamente, pero tambe riba tereno di subministracion di nos propio cuminda. E siguiente scol riba e lista di proyecto pa panelnan solar ta Filomena College na San Nicolas. E scol y edificionan mester cumpli cu cierto criterio y prioridad tecnico prome cu nan por bina remarke, por ehempel si e dak por wanta e panelnan solar. Despues di Filomena College tin ocho otro scol cu dak adecua pa instalacion di panelnan solar y WEB ta spera cu di logra un quota di 10 megawatt via energia solar den un lapso di un aña y mei.